guys nong ni baga haina haite kaisa video tubi faika gai tinini video hungkai hingke tinini video hungkai jeng Agartala thangmani kaisa rally o hingke narok nai naidi haifano chikon sa video kisa tia khaitoma simo hingke balokjak haifano video khaitujak gai mo channel katar khulokma ba hingke mono phano diary suana nei diary ma kokse hingke bayap songrokno kaisa koimung ani channel tai kaisa tongo hingke a channel toda tongno kwrwui saimia jephurfano delete khaimano po YouTube company rok hingke aboni bagui mo katal tini khulokmani hingke bayap songrok kisana help khaidi ani mo channel no kisa subscribe khaidi jabadi hingke asukno norokno koyo hingke ani mo channel ni bumung hingkai chekhua bolok hinui kai ani channel kwchambo bo ang mo link dirwano ngai norok aro a video naikhenga bo oroni link manai ngai norok subscribe khai